Berkatalah orang-orang yang yakin, yadhunnun, kon dhan nyan, yakin, ureuëng meuiman. Berkatalah orang yang yakin mereka bahwa mereka akan menjumpai Allah besok pada hari kiamat, deungon geubangkét akan tarumpok Allah teungoh. Nyan nyang 300 droe leubeh bacut. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsirah. Beurapa banyak daripada pasukan nyang seudikit nyang dapat mengalahkan pasukan nyang banyak. Ya, deungon idin Allah. Nyan kheun mereka. Meunyoe basa tanyoe, hana meudaleh, ka 300, 300 teuh keudeh jak. Nah, cukup jai nyang pasukan kecil dapat mengalahkan pasukan nyang besar. Ka mereka nyang beriman, nyang jieb ie krueng hanya ubé saboh ceuku hana geupeuleubeh, kheun mereka, ya, jak tamuprang. Ya, Allah akan memberi kemenangan. Cukup banyak pasukan yang jumlahnya hanya sedikit, tapi dapat mengalahkan akan pasukan yang banyak dengan idin Allah. Wallahu ma'as sabirin, bermula Allah bersama orang yang bersabar, artinya pertolongan Allah bersama orang yang bersabar. Karena meunang geupeumeunang lé Allah. Meunyoe tapike deungon akai, deungon takalon sesuai deungon keumampuan manusia, ha ék geulawan oleh ureuëng beriman pada masa Rasul dalam Prang Badar akan kaum musyrik. Teutapi ureuëng beriman meunang. Jumlah hana ramé, óh jikalon lé musoh cukup na jai. Maka, timoh rasa takot nyang sangat di dalam até musoh. Man tamuprang teungoh teumakot, tatimbak han keunong lé. Tatak han keunong, taneuk geusé han timang, kareuna até teumakot. Geubantu oleh malaikat, maka ureuëng beriman itu meunang. Nyan ban dalam Prang Hunain, peugah lé Allah bak Rasul, "Cok anoe saboh reugam." Geucok abée lé Nabi saboh reugam, abée gasui, abée pasi, abée padang pasir. Geucok geurhom ateueh musoh. Saboh reugam, bayangkan, musoh peuamak saboh reugam. Andai taculok lam mata musoh, ék abéh musoh itamong? Han. Kareuna dit anoe hana le that saboh reugam geucok geurhom. Tapi rata mata musoh itamong. Meunyoe tapike deungon takalon keupada keumampuan manusia, saboh reugam tarhom. Meunyoe tarhom keunan kon nyang ikeue sagai tamong, nyang ilikot ideh? Kon han. Tapi rata mata musoh itamong abée, sehingga payah plueng mereka. Nya. Pakon itamong, Allah peutamong, peue han itamong. Peujeuet seb man sabai saboh reugam, Allah peuseb, peue han seb. Di nyang peunteng, óh geuyue peubuet habéh. Ha, nyang peunteng taat. Ya, meunang, kalau Allah menghendaki menang, pasti menang. Meunyoe Allah tidak menghendaki menang, bagaimanapun hebat, tidak akan menang.